Ирыстоны хӕхбӕстӕ, амӕй-ай рӕсугъддӕр кӕмттӕ, амӕй-ай цымыдисагдӕр бынӕттӕ. Ӕппӕт ирон мыггӕгтӕн дӕр уый у сӕ гуырӕн авдӕн, сӕ фарны ӕнусон бындур. Уырдыгӕй рахастой ирон адӕм сӕ удысконд ӕмӕ се гъдау. Алы комимӕ дӕр баст ис бирӕ рагон таурӕгътӕ, ӕмӕ уыдоны фӕрцы ӕнусты сӕрты фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ ӕрхӕццӕ сты нӕ адӕмы историйы ӕнӕфыст чингуытӕ. Кӕд абон хӕхбӕсты цӕрӕг бирӕ нал ис, уӕддӕр ацы зӕххы баззад бирӕ фӕлтӕрты фарн. Нӕ зӕдӕнгӕс фыдӕлтӕ ам цы арф уидӕгтӕ ауагътой, уыдон баст сты нӕ зӕрдӕтимӕ сыгъзӕрин рӕхыстӕй, ӕмӕ нӕ уымӕн афтӕ тынг ӕлвасынц сӕхимӕ нӕ арф кӕмттӕ, нӕ урссӕр цъититӕ. Уый руаджы ирон лӕг цыфӕнды дард куы фӕхауы цардагур йӕ райгуырӕн зӕххӕй, уӕддӕр ӕй никуы вӕййы рох уыцы алӕмӕты бастдзинад Иры зӕдбадӕн хӕхбӕстимӕ. Ирон адӕмӕн алы ком дӕр у зынаргъ, ӕмӕ йӕ фӕнды алы хъӕуы истори дӕр зонын, алы мыггаджы равзӕрд ӕмӕ царды фӕндӕгтӕ дӕр ахуыр кӕнын. Рагон ӕмбисонд дӕр ма афтӕ амоны: раздӕхут уӕ уидӕгтӕм ӕмӕ уын байгом уыдзысты Хуыцауы дунейы дуӕрттӕ, зӕгъгӕ. Абон уӕ мах хонӕм Ирыстоны цымыдисагдӕр ӕмӕ рагондӕр хъӕутӕй иу Гӕлиатмӕ. Уый ӕрбынат кодта Дыгургомы рӕбинагдӕр хицӕн ком Уӕллагкомы. Уӕллагкоммӕ хауынц цыппар хъӕуы: Хуссар, Дымтӕ, Къӕмынтӕ ӕмӕ Гӕлиат. Гӕлиат фыццаджыдӕр зындгонд у незамантӕй ӕрцӕугӕ Авд дзуары кувӕндонӕй. Авд дзуармӕ кувыны ӕгъдау цӕуы рагон ариаг дугӕй. Зындгонд уыд Авестӕйы, Геродоты ныхасмӕ гӕсгӕ скифтӕ дӕр куывтой авд дзуармӕ. Уыцы рагон дзуӕрттӕ сты Лӕгты дзуар, Уацилла, Ӕфсати, Донбеттыр, Аларды, Фӕлвӕра ӕмӕ Тутыр. Никӕй бон у бӕлвырд зӕгъын, кӕцы заманы фӕзынд Гӕлиаты сӕрмӕ бӕрзонд хохы рындзыл ацы цымыдисаг дзуар. Уымӕй уӕлдай нӕу бӕрӕг, цавӕр уыдис йӕ фыццаг хуыз. Фыдӕлты заманӕй ма ацы куывддон бынаты баззад ӕрмӕст дурӕй амад, бурбын змӕстӕй сӕрст бӕрзонд стелла. Йӕ фарсмӕ цы дыууӕ агъуысты ис, уыдон арӕзт ӕрцыдысты ацы уаз бынаты фӕстӕдӕр. Чырыстон дин Кавказы куы хӕлиу кодта византиаг император Юстиниан, уӕд. Фӕлӕ ардӕм ирон адӕм кӕддӕриддӕр цыдысты куыд сӕ фыдӕлты рухс дзуармӕ. Суанг мах дуджы онг йӕ кувыны гъдӕуттӕ ӕмӕ фӕтк ӕххӕст кӕныны хъуыддаг лӕвӕрд сты Гӕлиатӕй рацӕугӕ цыппар мыггагӕн – Езетӕ, Годызтӕ, Хъалатӕ ӕмӕ Гӕззаутӕн. Уыцы мыггӕгтӕн сӕхи фӕрӕзты ӕмӕ архайды руаджы фӕстаг азты ӕрцыдысты цалцӕггонд дзуары кӕлӕддзаг къултӕ. Уӕллаг комы адӕм тынг рагон заманты кӕй ӕрцардысты, ууыл дзурынц Гӕлиат ӕмӕ Къӕмынты хсӕн цы зӕппадзтӕ ис ӕмӕ фӕсхъӕуы уӕлмӕрдты цы мбисонды рӕсугъд бронзӕй конд дзаума ссардӕуыд, уыдон. Гӕлиаты 1866 азы сфыстмӕ гӕсгӕ цардис 720 адӕймаджы, уыдис дзы 96 цӕрӕг хӕдзары. Уыдон уыдысты 32 мыггаджы минӕвӕрттӕ. Аланты дуджы фӕстӕ ардӕм бирӕ мыггӕгтӕ ӕрбафтыдысты Уӕлладжыры комӕй. Зӕгъӕм, Гасынтӕ ӕмӕ Арсӕгтӕ равзӕрдысты тыхамонӕй ӕрбалидзгӕ Бесолты дыууӕ ӕфсымӕрӕй. Годысты ӕмӕ Гӕдзауты мыггӕгтӕ фыдӕлтӕ рацӕугӕ уыдысты Тырсыгомы цӕрӕг Булацатӕй. Тырсыгомӕй ӕрбафтыд кӕддӕр Хъалаты мыггаджы бындурӕвӕрӕг Хъала дӕр. Гӕлиатаг фондз мыггаджы равзӕрдысты Хъубаны зӕххӕй ӕрбалидзгӕ алайнаг мыггаг Мулдзугкатӕй. Гӕлиаты хъӕуы цӕрӕг дӕн ӕз, ам райгуырдтӕн. Бирӕ мыггӕгтӕ дзы рыййӕфтон. Фондз ӕмӕ ӕртын хӕдзары дзы рыййӕфтон ӕз. Мыггӕгтӕ дзы уыди гъеуӕд мӕнӕ сӕ райдайдзыстӕн ардыгӕй ӕмӕ зӕгӕлтӕ, гасынтӕ, салхъазантӕ, джыбызтӕ, арсӕгтӕ, годызтӕ, езетӕ, гуыссаутӕ, абӕгатӕ, хъалатӕ, Кацантӕ, Коцойтӕ, Гӕлӕбутӕ ӕмӕ Джеджетӕ уыдон фондз ӕфсымӕры уыдысты. Мӕ уыдон иугуырдӕр ам цардысты. Гаппатӕ дзы царди, Гамахартӕ, ӕндӕр ма дзы чи, Толастӕ, Айлартӕ, хо, уыдон дӕр мӕнӕ ам цардысты, Гӕдзаутӕ, Мӕнӕ уӕлдӕр царди йедтӕ хуыннынцӕ. Сыметы цӕрӕнтӕ, Сыметӕ дӕр ам, ӕртӕ Хацъыты хӕдзӕрттӕ, уыдон дӕр ардыгон сты. Хъазбегтӕ, уыдон дӕр ардыгӕй цӕугӕ сты. Ерын уыдон Уӕлладжырӕй рацӕугӕ сты, Ӕрхонтӕй, ерын мах мыггаг Тырсӕй рацӕугӕ уардӕн. Ерын ӕз ӕстдӕсӕймаг поколени дӕн ам, ӕстдӕсӕйнаг фӕлтӕр. Годыстӕ дӕр уырдыгӕй хонынц. Ну, Абӕгатӕ Ӕрхонӕй уыдысты. Зӕгӕлтӕ мӕнӕ уыдон дӕр уыцырдыгӕй, фӕлӕ йедмӕ рацыдысты, Нармӕ уӕд ардӕм цыдысты. Афтӕтӕ цыдысты, фылдӕр уӕдӕй сты Уӕлладжыры комӕй. Мӕнӕ Цырухсы цардысты, уӕртӕ Мидгъӕуы, мӕнӕ Цырухсы сых у, уый Мидгъӕу, ну, дӕлӕ мах, дӕлӕ бынӕй уый та Ӕддаггъӕу хуынны. Вернортӕ Авддзуары бынмӕ уый дӕр Дӕлгъӕу хуынны. Уӕртӕ уӕлмӕрд кӕм, уый та фӕсхъӕу, хъӕуы фӕстӕ, зӕгъгӕ, мӕ хъӕуӕй рацыди уый. Иомыты цардысты. Цал ӕмӕ цал фӕлтӕры фӕивтой ам кӕрӕдзи, цас ӕмбисонды хабӕрттӕн уыдысты вдисӕн ныр ӕдзӕмӕй лӕугӕ мӕсгуытӕ, кӕуылты уыд сӕ фарны ӕгъдау ацы зӕххыл цӕрӕг уӕздан ӕмӕ кадджын адӕмӕн. Ам бирӕ уӕздантӕ, бирӕ уыд уӕздан лӕгтӕ, дзырддзӕугӕ лӕгтӕ, сылгоймӕгтӕй дӕр. Ерын сӕ нымайгӕ дӕр дзы ракӕндзынӕн. Ерын мӕнӕ Гасынты Харитъо хорз лӕг уыди. Ну, дыууӕ хӕсты уыди хӕсты дӕр. Дыууӕ хӕсты уыди. Годысты Садуллӕ кувӕг лӕг, йӕ бинойнаг Софья бӕгӕны-иу фёй кодта ӕфцӕрд, ну, бӕгӕныгӕнӕг уыди. Йесо, Езеты. Бирӕ дзы уыди, нӕхи Гуыссауты Дыгыци. Уый мӕхӕ Дыгурӕй зӕд хуыдтой, уый Дыгургомы мӕнӕ йӕд нӕу адӕймаг, уый ангел у, зӕгъгӕ, дзы загътой. Ӕнӕуый зыдта алцыдӕр. Хӕрын мӕнӕ фосы дохтыр уыди, фӕлӕ мӕнӕ адӕймаджы бахъуыди, уӕд алцыдӕр ын скодтаид, йӕ низы хатт ын равзӕрстаид. Мӕнӕ къахсӕстытӕн дӕр та вӕрдта уыдон дӕр. Ерындзы мӕнӕ сылгоймаг зонын, ну, вот дыгыци, уӕдӕ мӕнӕ Салхъазантӕй дӕтты, зӕгъгӕ. Ну, цыдӕр ӕддӕрӕн уыди уӕларвон тых. Мӕ фӕрсгӕ дӕр кодта, мӕнӕ цыдӕртӕ-иу бафарста ӕмӕ иу загъта, уымӕн кувинаг хъӕуы, зӕгъгӕ. Кадӕггӕнджытӕ хӕрын кадӕггӕнгӕн мӕхи фыды фыд цагъта йӕдӕй хъисын фӕндырӕй дӕр, скърипкӕйӕ дӕр. Арсӕгты горгӕ ӕнӕзӕгъын нӕй, тох кодта нӕуӕг цардыл. Дзырыхтӕ Иван, зӕгъгӕ, хорз дохтыр, уый дӕр ардыгӕй гӕлиаттаг уыди. Халаты Симон дӕр ардыгӕй рафтыди. Симон полный кавалер Орденов уыди хӕсты рӕстӕджы. Алӕмӕты рӕсугъд ӕмӕ фӕрнӕйдзаг у ацы хӕххон бӕстӕ. Сойджын сӕрвӕттӕ, дидинӕгджын уыгӕрдӕнтӕ, бӕркадджын хуымзӕххытӕ ӕнусты дӕргъы рухс кодтой Гӕлиаты цӕрджыты зӕрдӕ. Фӕлӕ уыимӕ кӕддӕриддӕр ӕппӕты ахсджиагдӕр уыди уый, ӕмӕ ацы зӕхх кӕй у рагон нӕртон дугимӕ баст ӕмӕ зынаргъ хӕзнайау хъахъхъӕнинаг уаз бынат. Уӕларвон сыгъдӕг тыхтимӕ ӕргом бастдзинад кӕм ӕххӕст цӕуы, зӕдты ӕмӕ дауджыты фӕлгӕсӕнтӕ кӕм ис, ахӕм. Ам адӕм хъӕрӕй дзурын дӕр нӕ уӕндыдысты, ам чъизи фос нӕ дардтой, ӕххӕст кодтой аив ӕмӕ уӕздан хидарыны уагӕвӕрдтӕ. Ам ӕлдариуӕг кодта ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы рагон нӕртон ӕгъдау. Нӕ зӕгӕнгӕс фыдӕлтӕ ӕрдзы карз уавӕртӕн фӕразгӕйӕ никуы бауагътой фӕцудын ирон монон культурӕйы домӕнтӕ. Уыцы уӕздан цардӕн ӕвдисӕн чи уыдис, ахӕм хистӕртӕ бирӕ рӕсугъд мысинӕгтӕ дарынц сӕ зӕрдыл. Ныхасы хистӕр йӕ бынаты бадти, кӕстӕр та лӕугӕ кодта. Ӕгъдау лӕвӕрдтой. Хистӕр загъта, уӕд кӕстӕрӕн уӕлдай дзырды бар нӕ уыди. Ныхас уый тыххӕй уыди, мӕнӕ уым хастой уынаффӕтӕ. Хъоды дӕр кодтой, уӕдӕ ӕвзӕр адӕймагыл хъоды. Уӕдӕ дӕлдӕр куыдзӕппарӕн хуынны, мӕ дзы куыйтӕ не ппӕрстой. Куыдзӕппарӕн, мӕнӕ ӕвзӕр адӕймаг чи, уымӕн йӕ хъуырыл дур бабастой ӕмӕ йӕ раппӕрстой. Мӕнӕ куыдзы мард ныккӕ, Зиу кодтой, хӕрын-иу мӕнӕ зианджын чи уыди, уымӕн-иу зиу ракодтой. Уӕдӕ мӕнӕ сидзӕргӕстӕ, уыдонӕн-иу фыццаг куыстой. Мӕнӕ-иу Бирӕгъ дӕр ныццагъта, уӕддӕр-иу ын чи фыс, чи дыууӕ, афтӕ радта. Мӕнӕ ма мӕхи рӕстӕджы уӕртӕ Байсорты Мысабийӕн сӕ бирӕгъ ӕмӕ йын радтой адӕм. Нӕ фыд дӕр ын дыууӕ радта, цыдӕр уыди, афтӕ. Ма рыййӕфтон. Керын дӕлӕ ныхасы бадынц. Лӕг, зӕронд лӕгтӕ дӕр. Уӕд сылгоймаг рацыди, уӕд иу ын сыстадысты. Мӕ сын уый дӕр ӕгъдау лӕвӕрдта. Ну, уӕздан цыд-иу ракодта. Мӕ-иу сын йӕ сӕрӕй ракуывта, бузныг загъта. Уӕдӕ, уӕдӕ хӕрын мӕнӕ зӕгъӕн, дӕлӕ сылгоймаг рацыди мӕ дон фӕхӕссы, уӕд ӕн кӕстӕртӕ хъуамӕ бауадаиккой ӕмӕ йын сӕ размӕ йын сӕ хӕдзармӕ ныддавтаиккой. Бирӕ ӕгъдӕуттӕ уыди, хъуыды сыл кӕуӕд. Лӕг хъуамӕ ныфсджын уа, бахъӕуаджы сахатты уый алкӕмӕ артмӕ цӕстмӕ дӕр хъуамӕ бацӕуа, йӕхи ма бамбӕхса, фӕлӕ Ерын мӕнӕ цуаноны хабар дӕр, цуанон, зӕгъгӕ, цуанон чи у? Цуанон дӕр уӕлӕ фӕцӕудзӕни, нӕ? Мӕ рамардзӕни кӕнӕ дзӕбидыр, кӕнӕ сычъи. Хъуамӕ чиуыл фембӕла, уымӕн хай радта. Уӕдӕ бацӕудзӕни, ме сусӕггай уырыйы хӕрд кӕндзӕн, уый, уый ничи хуынны. Цуанон та мӕнӕ рагон цуанон, уый афтӕ уыди мӕ иу рамардта. Мӕ-иу мӕнӕ хъӕуы фӕкӕсын сидзӕртӕ, ну, мӕгуыр зӕронд лӕгтӕ, уыдонӕн-иу байуӕрста. Йӕ рын сӕр, йӕ бинонтӕн дӕр дзы хай-хай уагъта, фӕлӕ сӕр бӕрзӕй, уымӕ та-иу хистӕрты рбахуыдта. Ой дын цуанон. Мӕ йын уӕддӕр кӕддӕр уымӕн уыди. Уӕд-иу ӕцӕг цауӕйнон иу куы рамара, уӕд хорз у. Ӕндӕр бирӕ хӕттыты мӕ-иу сӕ ныццагътой. Мӕ-иу чи куырм баци, чи куыддӕртӕ-иу бацыд афтӕ. Ӕнусты сӕрты мингай азты арфӕй ӕрхӕццӕ сты ацы ӕмбисонды рӕсугъд мӕсгуытӕ ӕмӕ гӕнахтӕ. Уыдон сты нӕ фыдӕлты куырыхон зонд, тых ӕмӕ хъаруйы ӕвӕджиау ӕвдисӕнтӕ. Кӕддӕр ацы бӕрзонд хӕхты хъӕбысы уыдис арӕзт, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕнӕхъӕн сахар. Хӕхты уырдыг фӕхсытыл арӕзт цыдысты фидар галвӕндӕгтӕ. Хуырдуры мӕсыджытӕй конд уыдысты иу иннӕйы сӕрмӕ саппытӕ, хортауын ӕмӕ най кӕнынӕн. Нарӕг ӕмӕ къуындӕг уынгтӕй рахизгӕйӕ адӕмӕн сӕ бон кӕм уыдаид фезмӕлын бахъуаджы заман, ахӕм чысыл фӕзуӕттӕ. Зӕххы бынты хӕдзӕрттӕм уадис суадоны дон, галы сыкъатӕй арӕзт хӕтӕлтӕ. Цӕрӕн бынӕттӕн фылдӕр ӕвзӕрст цыдысты хуссарварс, уырдыг хохы рӕгътӕ. Уым хӕдзӕрттӕ, гӕнахтӕ арӕзт цыдысты кӕрӕдзимӕ хӕстӕг иу иннӕйы сӕрмӕ. Се хсӕнты уым уӕлӕмӕ цыдысты нарӕг уынгтӕ. Алы хӕххон хӕдзары фыццаг уӕладзыджы дардтой фос, дыккаджы цардысты бинонтӕ сӕхӕдӕг. Сӕ хӕдзары сӕр та уыд кӕрт сӕ сӕрмӕ цӕрӕг сыхӕгтӕн. Гӕлиаты архитектурон комплексы ахӕм ӕнгом арӕзтад дзуры, фыдӕлтӕ фӕстауӕрцӕй кӕй пайда кодтой сӕ зӕххытӕй, ууыл. Цӕмӕй хъӕуы алыварс уӕлхох быдыртӕ, уыгӕрдӕнтӕ, фосхизӕнтӕй пайда кодтаиккой фосы ӕмӕ зӕххы куыстытӕ кӕнгӕйӕ парахатдӕрӕй. Мӕнӕ ам зӕххытӕ уыди, мӕнӕ айдӕр хуымзӕхх уыди. Уартӕ ам бирӕ быдыртӕ и. Афтӕ нӕ зыннын дӕр ӕмбӕхст быдыртӕ. Ӕмӕ дзы куы картоф сагътой, хъӕбӕрхор, хъуыдалы, мӕнӕу дӕр дзы раздӕр зади кӕмдӕрты. Мӕнӕ хуссарвӕрсты, мӕ дан-иу сырх-сырхид мӕнӕу, зӕгъгӕ. Уыдон дзы хохаг хъӕдур, уыдон дзы задысты. Гӕлиатой фидар зӕхх у. Гӕлиаты стонгӕнз никӕд уыди. Мӕнӕ дан хӕрын дзул йӕ иу къухы йӕ дзул нӕ уыди, уӕд кӕрдзын уыди. Фӕлӕ сывӕллонӕн афтӕ уыйас, иннӕ къухы та цӕхтӕ стор. Фос дардтой, ну мӕнӕ фӕсбылмӕ дӕр цӕуын дӕр сын хъӕды дӕр дардтой дарӕнтӕ, ам бирӕ и. Куырӕйттӕ зӕрыййӕфтон, кусгӕ куырӕйттӕ 15, ӕнӕуи та уыдысты 17. Ортӕ ма уым дыууӕ куыройы мӕ уыдонӕн сӕ бындзӕфхӕдтӕ. Ӕндӕр дзы 15 та ӕрыййӕфтон. Мыггӕгтӕн уыдысты, хӕрын махӕн дзы нӕхи Гуыссауты куырой уыди, Езеты куырой уыди, Дзырыхты куырой. Дӕлӕ мах чи у ныр, махӕй уыдонӕй балхӕдтан. Ӕгас ма хӕрын Езеты куырой ӕмӕ Дзырыхты куырой сты. Уыдон иу ма дӕлӕ Есойы куырой, Езеты, уый дӕр ӕрыййӕфтон. Ну, нӕхицӕн дзы цалдӕр куырой Гуыссаутӕн. Толасты куырой, Гасынты Лезеры куырой, Годысты Микъалайы. Уӕдӕ дӕлӕмӕ ма иу фондз куыроймӕ уыдон дӕр ӕрӕййӕфтон дӕлӕ бын дӕр. Хӕйттӕй кусгӕ кодтой. Хӕрын мӕнӕ ам зӕххы нӕмттӕ алкӕмӕн дӕр дзы ном и. Кӕм дурӕн, кӕм мӕхӕ лӕгӕттӕ. Хӕрын уал Мӕнӕ ам Тотайы лӕгӕт, Калыхы лӕгӕт, уӕлӕ уым Хурхуры лӕгӕт, зӕгъгӕ, иу. Мӕ Хурхуры лӕгӕт цӕмӕ хуынны? Уӕлладжыры фӕтуджджын и лӕг ну рамардта, лӕппу уыди, лӕг уыди. Ме ӕфсымӕр йӕ фӕстӕ зилын райдыдта, маргӕ кодта. Мӕ хатт-иу уый та лыгъди. Мӕ хӕрын хохӕн ран, уӕлӕ бӕрӕг у. Афтӕ мӕнӕ ныссӕуы, зӕгъгӕ, уӕд ралидзын йӕ бон у. Мӕ хом рафынӕй и. Мӕ йӕ чи марынмӕ чи агуырдта, уый ӕрбацыди мӕ та йын сисы кард уыди мӕ цы уыди мӕ мӕнӕ ныццӕвон ӕмӕ хуыр-хуыр кодта. Мӕ та йын фӕтӕригъӕд кӕны. Мӕ афтӕ равзӕрста, мӕ нӕ рамардта, уӕдӕ куы фехъал и, уӕд сонтӕй рагӕпп кодта ӕмӕ йӕ рурӕдта. Мӕ хион бафидыдтой, йӕ хуыр-хуырмӕ гӕсгӕ фӕтӕригъӕд кодта. Ӕмӕ ӕфсымӕртӕ загътой хиомӕ мӕ, Есты, фӕлӕ дзы раг мӕнӕ их дӕр ис, мӕнӕ их холодильниччы хуызӕн. Зымӕг ӕртӕйы сӕр та их мӕнӕ бонмӕ зӕу-зӕу кӕнынц. Ахӕмттӕ дзы ныр уӕлӕ уым дзӕгъӕндур и. Мӕ дзӕгъӕндур цы у? Дзӕгъӕндур йӕ сӕрӕй-иу ын кӕцыдӕр цыдӕр бӕрӕгбон уыди, куыддӕр уыди, ӕмӕ-иу дзы цыдӕр рагъхъӕр кодтой, дзӕгъӕндур, зӕгъгӕ, ӕмӕ ам та дзӕгъӕндур афтӕ. Уый дӕр афтӕ у. Зӕххӕй уӕлӕрвтӕм сыгъзӕрин арвырдынау чи цӕуы, уый у ирон адӕмы бастдзинад сӕ аудӕг зӕдтимӕ. Гӕлиатӕ абон зындгонд сты ӕрмӕст йӕ кадджын хъӕузӕд рагон фарон, Авддзуары ӕмӕ Аларды. Фӕлӕ йӕ раздӕры цӕрджытӕ куывтой ӕвдайӕм азты онг 12 куывддон бынаты. Уымӕй раздӕр та гӕнӕн ис ӕмӕ дзуӕрттӕ уыдаиккой ноджы фылдӕр. Рагон ӕмбисонд афтӕ зӕгъы: Ирыстонӕн быдыр йӕ хуыссӕн у, хӕхтӕ йӕ нывӕрзӕн, хӕхтӕн сӕ цъуппытӕ та сты зӕдбадӕнтӕ. Нӕ рагфыдӕлтӕ нын цы бирӕ хӕзнатӕ ныууагътой, уыдонӕн сӕ ахсджиагдӕр у нӕ ирон дин йе нусон ӕгъдӕуттимӕ. Уый у ирон царды сӕйрагдӕр цӕджындз, ӕмӕ уыцы фарны ӕгъдӕуттӕ чи хъахъхъӕны, царды сӕ рӕсугъдӕй чи уадзы, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у Хуыцауӕй арфӕгонд. Табы фаронӕн уый хистӕр у, фароны куывддон. Уый фӕстӕ авд дзуары. Нӕлызӕд, нӕлызӕд, Гӕлиаты нӕлызӕд у. Мӕнӕ ам бынӕй Мады Майрӕны кувӕндон. Уӕртӕ фалдӕр рагон уыдзы дзуар уӕртӕ. Авд дзуармӕ-иу цыдысты. Мӕ-иу куывд куы уыди, уӕд-иу ӕртӕ чъирийы хай уырдӕм ну, иу ӕртӕ лӕппуйы ӕмӕ-иу бакуывтой уыцы дзуармӕ. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр-иу цыдтӕн. Авд дзуары уӕлдӕр уӕртӕ, иннӕ уӕртӕ фалдӕр галгуывдтон. Дӕлӕ бынмӕ рцу уӕд Сырхы дзуар. Мӕнӕ-иу ну, фос дардтой ӕмӕ хъуг туг кодта йӕ фӕздонӕй ӕмӕ уӕд хостӕн дӕр ӕмӕ иу ӕртӕ чъирийы хастой иордӕн. Ӕвӕдза стыр кодта. Иннӕ уӕртӕ Тутыры кувӕндон у, Тутыры къуылдым хуынны нӕу ныр дӕр ма. Мӕ уый та бирӕгъты бардуаджы, уым бирӕгъ сӕ хъыгдардта ӕвӕдза ӕмӕ йӕм исты куывд искуы ӕгъдау кодтой. Уӕртӕ дзыккагӕн мӕнӕ Гӕдзауты мӕсыгы раз. Уым та устытӕ мӕ скодтой, ӕвӕдзи бӕгӕны тӕндӕртӕ мӕ уӕлдӕр Алардыйы кувӕндон. Уӕртӕ Елиайы кувӕндон уым. Уыдон дзы уыди, уӕдӕ уӕлӕ сӕрӕй ӕфцӕгыл Уастырджийы кувӕндон ууылты цыдысты Уӕллагкоммӕ. Мӕнӕ хай у Гӕлиаты Налызӕды куывддон. Гӕлиаты зӕххуыли Гӕлиатӕн куывтой бирӕ мыггӕгтӕй. Мӕнӕ мах Гуыссаутӕ дӕр хӕрдӕн куывтой, Гамахартӕ, Гасынтӕ, бирӕ чи Толастӕ дӕр, бирӕтӕ ма йын куывтой. Мӕ рагонӕй рагон бынат у. Ам Гуыссаутӕ йӕн раджы райдыдтой кувын. Уӕлӕ сӕ цыдӕр ӕнӕзӕгъинаг ралгъыста. Мӕ хеуатӕ ам кувын райдыдтой ӕмӕ сын ӕххуыс кӕны ныры онг дӕр. Мӕнӕ ардӕм бацыдысты мӕ мӕнӕ хурскӕсӕнырдӕм куывтой, сӕ нысайнӕгтӕ нывӕрдтой, долон та бадӕнтӕ уыд ӕмӕ уым та-иу сбадтысты мӕ кусарт дзы уыди мӕ-иу куывтой. Ерын-иу мӕнӕ лӕппу кӕмӕн нӕ уыди, уыдон куырдтой дзы лӕппу, мӕнӕ ма ӕрӕджы мӕхӕдӕг дӕр скуывтон, ну, кӕм нӕхионӕн. Ӕртӕ чызджы фӕстӕмӕ йын лӕппу райгуырди. Нӕлзӕды кувӕн дур, мӕнӕ ацы дур у, мӕнӕ ам и хъару. Мӕнӕ ам фынгтӕ уыди. Ныр дзы нал и, феласта чидӕр. Цӕмӕн ӕй ла, цӕмӕн сӕ фӕхъуыди, нӕ зонын ӕй. Мӕнӕ ам дуар ӕхгӕд уыди, долом та дуар дӕлхиом уыди. Мыны мыны ма дыууӕ дуры хсӕнмӕ кӕс. Дуар хиом уыди. Иордан ӕмӕ кусарт дӕр аг дӕр хӕм фыхти, циу ныккусарт кодтой. Мӕ куывтой Хуыцаумӕ, фыццаг Хуыцау хистӕр. Мӕ уый фӕстӕ мӕнӕ нал зӕдмӕ. Бирӕ таурӕгътӕ ис баст ацы рагон хъӕу Гӕлиатимӕ. Цалдӕр дзы ныффыста ӕнудӕсӕм ӕнусы Дыгургомы уӕвӕг Всеволод Миллер. Кӕддӕр, дам, Гӕлиаты цӕрджытӕ сӕ хор, сӕ исбон кӕм ӕфснайдтой, уырдӕм залиаг калм бабырыд ӕмӕ уыцы бынатыл ӕртыхсти. Адӕм стыр мӕты бацыдысты, зыдтой, стонгӕй се сӕфт кӕй ӕрцӕудзӕн, уый. Уӕд разынд иу хъӕбатыр лӕппу Хъантемырты мыггагӕй. Уый сфӕнд кодта адӕмы фыдбылызӕй фервӕзын кӕнын. Лӕппу гал бастыгъта, йӕ царм ын йӕ уӕлӕ скодта, афтӕмӕй йӕ хурмӕ ныххус кодта. Царм лӕппуйы ӕмбуар куы бахус, уӕд уый бӕхыл сбадт ӕмӕ гӕрзифтонгӕй калммӕ бабырста. Бирӕ фӕхӕцыдысты, Иу афон лӕппу фӕцарӕхст ӕмӕ акъуырдта калмы сӕр. Сӕ хӕст уыд донмӕ ӕввахс. Калмӕй уыйбӕрц туг фӕцыд, ӕмӕ донӕй ӕнӕхъӕн афӕдз баназӕн нал уыд. Ерын уӕлӕ нӕлзӕды сӕр фидар уыди. Мӕ таурӕхъмӕ гӕсгӕ Персы фсадцӕн ӕрбалӕбырдтой. Ӕмӕ сӕ бон басӕттын нӕ уыди, уый тыххӕй ӕмӕ цӕттӕ сӕн уыди уым алцыдӕр, донӕй ӕндӕрӕй. Дон та сӕн цыди уӕлӕ уӕлдӕр сау суадон хуынны. Мӕ уырдыгӕй галы сыкъатӕ кӕрӕдзиуыл ӕфтыд, афтӕмӕй уырдӕм цыди. Мӕ мӕнӕ ам рагӕй дӕр дзыххӕсджытӕ уыди уӕддӕр. Мӕ сардыдта фыййау. Йӕ дӕндан хӕргӕфсӕн дӕн цӕхх раттут, ме бадарут скъӕты, ме уӕдӕ рауадзут, зӕгъгӕ, ме райардзӕн. Ӕмӕ афтӕ бакодтой, ӕмӕ дон хӕргӕфс уый мӕнгард фос у. Ме хӕл-хӕл цыди мӕ ракъахта хион. Мӕ сын сӕ дон ӕрыхгӕдтой ӕмӕ ма ӕнӕ донӕй марадз, цал боны фӕхӕццӕ сты. Мӕ уӕд сӕхи радтой. Ёцы хабар дӕр дзи. Абон Гӕлиат у Ирыстоны ма рагон заманты ӕвдисӕнӕн ӕппӕты фылдӕр чи бӕззы, уыцы хъӕутӕй иу. Уый бахъахъхъӕнын ӕмӕ йын аккаг аргъ кӕнын зонын у махӕн не стырдӕр ӕмӕ кадджындӕр хӕс. Уый у уӕлдай ӕвналӕн, халӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕмбисонды аив архитектурон комплекс. Хъӕуы ӕрмӕст зӕрдиагӕй бацархайын, фӕстӕмӕ сӕ бынӕтты сӕвӕрын мӕсгуыты ӕмӕ гӕнахты фыдӕлтыккон дуртӕ ӕмӕ ногӕй цардарт ссудзын рох къонаты. Уӕвгӕ, кӕддӕр ӕмбисонды хӕххон сахар кӕй сафтид, уымӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аххосӕгтӕ дӕр уыдис. Мӕнӕ хъӕу сыдзӕрӕг и, зӕгъгӕ, хъӕу уырдыгӕй райдайын хъӕуы, уырдыгӕй дӕр хо, уӕдӕ Муссӕ сӕ куы фӕкодта Туркмӕ, уӕддӕр дзы хӕрындӕлӕ бытиутӕ, мӕнӕ крепость уыдон уыди, уыдон дӕр Туркмӕ ӕрфӕцыдысты ардыгӕй. Уӕдӕ дзы ноджыдӕр ма чидӕртӕ, мӕ уыдон дӕр уым дӕр цыдӕр и. Дыккаг, гъе мӕнӕ Америкӕмӕ. Америкӕмӕ цыдысты, уӕдӕ иу рӕстӕджы рыхгӕдтой, нал сӕ уагътой уӕлӕмӕ. Уым дӕр дзы бирӕ байзади. 44-ы мӕхъхъӕлмӕ алы хӕдзарӕй дӕр хъуамӕ иу фӕцыдаид ӕмӕ хӕрын дзы уыди мӕ дӕ лӕппуйы дын ӕрбадты дӕр фӕцу. Мӕ сӕуӕдӕс Хрущев куы райдыдта ӕмӕ сӕ куы сагъта мӕхъхъӕлы, уӕд фӕстӕмӕ лыгъдысты ӕмӕ ма зардӕн дыууӕ хӕдзары ӕрбацыд, иннӕтӕ байзадысты. Чи Змекӕй, чи Лагиры, чи Текъаты хъӕумӕ. Иннӕ колхоз. Колхоз мӕнӕ проценттыл, зӕгъгӕ, мӕ дӕс къапна искӕ, мӕ дзы иу дӕхи, кӕм иуӕндӕс, мӕ дзы иу дӕхи, мӕ дын хёй дӕр. Иннӕ хабар скъола, интернатмӕ, мӕнӕ ам восьмилеткӕ уыди, ме ныхгӕдтой интернатмӕ, дан. Мӕ йӕ четвертый къласмӕ уырдӕм цу. Мӕ херын дӕ сывӕллоны ма рарвит интернатмӕ. Мӕ хёй дӕр дын аххосаг. Дыууӕ къуырийы уым фӕу, иу хуыцаубон дӕ уагътой. Налог уый Сталины рӕстӕджы уый алцӕуыл дӕр налог уыди. Дӕ хъугыл дын налог, дзидза ӕхсыры тыххӕй дзидзайӕн налог, каркуыл дӕр ӕйчытӕ налог, царвыл налог. Хайда цырдӕн хъӕртти уӕд дарын та нӕ уагъта бирӕ. Мӕнӕ Брежнев куы райдыдта, уӕд рауагъта. Фос дарӕт кусӕг лӕг, зӕгъгӕ, мод фӕхуыздӕр и. Гӕлиат иу рӕстӕг дыууӕ минӕм азты райдианы бынтон ӕдзӕрӕгӕй аззад. Фыдгӕнджытӕ ма йын йӕ рухсы телтӕ дӕр рафтыдтой, хӕдзӕртты рудзгуытӕ ныппырх кодтой, бӕстӕ быронӕй байдзаг кодтой. Фӕлӕ дзы дӕс азы размӕ ӕрцард иунӕгӕй Хъалаты Георгий ӕмӕ райдыдта, цы бирӕ адӕм цыди рагон хъӕу фенынмӕ, уыдонӕн сӕ фӕткмӕ ӕгъдаумӕ йӕ хъус дарын. Ма афтӕмӕй хъахъхъӕдта хъӕуы фарн. Ӕртӕ азы размӕ та ардӕм иу иннӕйы фӕстӕ ӕрбалыгъдысты фондз хӕдзары. Уыдонӕн сӕ фыццаг уыдысты Гуыссауты Юрийы бинонтӕ. Ныр фӕстӕмӕ ӕмбырд кӕнӕн мӕнӕ уыныс, кӕм райгуырай адджын, уый мӕнӕ дӕлӕ дур дӕр мын ӕххуыс кӕны. Ныр бацыдыстӕн ардӕм фӕстӕмӕ. Галиатӕн йӕ рагон цӕрджыты ӕнӕфыст чиныджы баззадысты сӕ рӕсугъд ӕгъдау, сӕ хъару ӕмӕ лӕгдзинад, сӕ цыт ӕмӕ намыс, ӕфсарм ӕмӕ уӕздандзинад. Ӕмӕ цалынмӕ ацы фӕрнӕйдзаг хӕхбӕсты цӕрой, нӕ рагон фыдӕлтӕн аргъ кӕнын чи зона ӕмӕ сыл чи хъуыды кӕна, ахӕм адӕм, уӕдмӕ сӕ кад ӕмӕ фарн цӕрдзысты нӕ ног фӕлтӕрты амондӕн. Бӕлас йӕ уидӕгтӕй куыд у, афтӕ алы наци дӕр цардхъомӕй баззайы ӕрмӕст фыдӕлты фарны бӕркӕдтимӕ фидар уидӕгтӕй баст куы вӕййы, уӕд.